Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya baf bái beggún gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, amiyo gom asóm. Añára uggwá program loiyóre házir ói giyé kessú añárar kimoti báiyain, zin bidecóttun ar kemottun ehón uggwá zin kemor mazé hálot soler, inor babote añárar báiyaindor torfóttu mocuwara goríyon, tarar nozoriya baade añárar koumore tarar torfóttun mocuwara hondilla de, inor babote kessú hotá loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Ere bútore foila sátot añára kemor mazé fúinni de, añárar four brothers, zin niki añárar sairgwá átiyar dóijje de party asé, itara beggúne ettefak óiye, ettefak óiyore Arkanor mazé mili zuliyore ham goríbo en hoiye. Kintu íbare ARSA torfóttun hoódde kemor mazé honó hotá fózar no fán, kemot dur foijjonto añára ettefak óiyi de, ground or mazé no. Há, ín ói baade, ar zin niki four brothers asé, itarar torfóttun añára ettefak óiye, añára koumolla ham goríyum, héen hoiyóre, ítara razi óiye, kintu aijja mac foijjonto furai zargói, tarar torfóttun honó hotá ham goittó zadde nái. Bos bana mura mura zaiyóre kessú foto ókkol mariyóre de beçadde endilla dehá zar. Ar fúañti fúañti ódde tarar lokob loiyóre yar age kemor mazé maijjil de manúic, ín ódde manúic ókkol marer. Fúañti fúañti kemor mazé ódun dahait ókkol niyóli manúic ókkol kidnap gorí de híya ódun niyóler. Yiánolla añáttu ere mazottún zibá niki Dil Muhammod buli hoiyóre asé Mongdor. Ibáre yar age beggúne sini fare, ibá WY tablet zin asé, inore besa kina goittó de uggwá manúic. Ar ibá ódde hínor zoriya military r átor mazé dóra hái, ziyól hánar mazé yó bout din táikke. Baade ódde military loi át gorí hotábattara ói niyóli baade ódde tablet zin niki military dito, inore Bangladecot far goráito. Ehá, héndilla goittó, baade zettót mazé Rohingyar mamela de Mogor loiyóre mukabela óiye, héndilla mazé Mogolla eddikka goríyore, military lla buliyóre manúic campaign goríbolla Dil Muhammod hoóde ítare zimma diye, military ye híte, hítare thiañ de, thiañ no de, kintu military ye dana 21 de, 21 dana íbare loiyóre Bangladecot aní bisi, ar moto thiañ bade íba loiyóre Rohingya ókkolore endilla átiyar diyum, en diyum, en diyum buli hoi hoiyóre endilla campaign gore. Military honó thiañ no de saiyó. Bos bana mal de, mal hín bisiyóre inore estemal gore. Ehá hítattún, ehá tar mal besa, dana besa, ín Mongdor mazé zettót mazé Mog bagiye kobza gorí félaiye, ar dana besa íba tiyai giyé goi. Ehá ze kessú thiañ asé military ttu loiye de híbare Bangladecor mazé aníyore estemal gore. Yálla íte beggúne muúntu óiyore, úsong goríyore ham gore de dehá zar, kemor mazé campaign gorer, ar ín beggúne hókumote goríbolla hoiyé de, héndilla hoi hoi. Baade zin niki manúic ókkol asé, maincóre dómki ó der tara, e dikkattú dómki ó de dehá de, hondilla, fottí górottún ekzon ekzon manúic giya foribo, beggúne ettefak ói giyé goi, manúic inore añára ere training diyum, ar saman ó diyum, héen hoiyóre, héndilla dómki de, zen tara górottún, ek górottún manúic di no fare, ítarar data hári loi félaibo. Data ki tara dedde niki? Data ín ki hári loi bolla tara to dui himmot hottú ai giyé goi. Data ín hári loi félaiyoré tarare hái de no fare fán gorí ujjum, one mojburi ore añára ere ai de goi. Yar age uggwá goijjil de ítara din manúic dóri dóri ore lizai Bangladecottún Bormar mazé lizaiyore edún udún mari félaiye, hínor juwab udda koumore aijja híte di no fare, aijja ódode endilla zin campaign gorer inor babote foila sátot mazé añárar mastor Kimo Wing Anuar sábor torfóttun one añárare kessú buzái diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam. To aijja Zoom meeting or mazé uiththé de bái, yián beggúnore beca beci cukuriya. To aijja ze topic kán añárar refugee camp or mazé four brother ekkán ettefak óiye hoódde aijja ek mac foijjonto ói giyé de fúnir. Yián ettefak ói baade, yián amolor mazé kiyólla no aiyér? Yar agottú yó ze maincé military lla buliyóre añárar Rohingyar báiyaindóre di feçáiye, hítarar honó hóbor ore foijjonto, juab ore foijjonto aijja aní di no farer. To ze tarar fuain suain logiyé, ze tarar báiyain logiyé, hítarattú sual bone. Hítara zinda asé ya mori giyói. Yián ekkán fusár loibálla buliyóre, héçe ze añárar Rohingya báiyain ókkol asé, hítarattú ekkán zimma bone. Arekkán héçe refugee camp or mazé domki der bóli hoór. Eén lofélaiyum, uán lofélaiyum. Rifuzi kemot asé de héçe hagos fana diyé de indi UNHCR ottu diyé de na. Íte dómki donor mazé, lonor mazé híyan, tuáñra añárar Rohingya bái indottu rifuzi kemot asé, indottu honó dhoora no foribó to. Tuáñrare honó hín hagos fana íte diyé de no to. Toi tuáñrattu yíano sual bone. Ar ehónor thaimor mazé decór bútore koumor difálla buli ham hone gorér, yíano beggúne zano. Zaniyóre baade hítarare modot goríba de yíano no zani. Hítarar loi join goríba de yíano no zani. Yá hóde hóde hoçé di feçaibálla, keén ódde, hoçé keén gorí, ki goríba de, sual yíano bone. Toi añára e Zoom meeting loiyóre, public ore, añára Rohingya bái indore rifuzi kemor mazé asé de hínore specially e hotágan zanai didde. Tuáñra dilor mazé za kissú guzorer, hín no dhoraiyóre tuáñra fus goró. Tuáñra héndilla golti direction or uore no zaiba buli añárattú tuáñrare mocuwaragan dite mone hoór. Toi ehónor hálot óiye de ki, Rohingyar favour or mazé hálot soledde. Toi ehón Rohingya ókkol añára zettór mazé unity re dahái farir, añárattú sárma bóçibálla buli añárattú zettá mouka aiccé, yíanor mazé añárattú sóiyi zagar mazé sóiyi rasta, sóiyi direction loiyóre añárattú miliyóre sárma bóçon nan gom beci óibo. Toi etolla añára rifuzi kemot asé de Rohingya bái ain, tuáñra zattú zendilla sual bone, héndilla tuáñra sual goríyore baade, thiañ foicár fice no foribá. Tuáñra koumi adde nizor meçi, nizor hókore faiba de, e rastar mazé zaiyóre tuáñra tíaiba buliyóre añár hotá rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya, añárar bái inde buzí faijjó buli acá gorómar. Ar zibá uggwá niki ódode kemor mazé mocuwara gono gono soler, beci zuro zuro sáte soler de, ódode yíanor babote Mastor Iliyas sáb onor mocuwara hondilla añára ekkena gorí diba buli acá gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ki hoile, ehón añárar Rohingyar refugee camp Bangladesh, Cox's Bazar, eçe zenniki asé refugee camp or bútore ze hálot ókkol soler. Ek lombor hoito laile goto guzori giyé de 25 December. 25 December ot uggwá sairgwá añárar army group e mani ken ettefak óiye buli hoiye no, beci mani ken duniyair mazé mani graduate ói giyé, graduate ói giyé, beggúla fúni giyé, beggúla zani giyé. Ibar zoriya mani ken ducmon mani ken dor ói giyé, ducmon mani ken beci ciyana ói giyé, salak ói giyé, ducmonor horkot ókkolor hísabe hot fa zar. Lekin añárar sairgwá army group mucara gorí ettefak óiye hoódde yíanor uore añára hóbor agara fúinni. Toi añára yó estekbal goijjí tarare, añárar organization or through. Lekin ítara to ground or mazé zeilla niki hotá announce óiye éilla ham to goródde dahá no zar, hóbor yíano no fair. Toi fúañti fúañti camp or bútore mani ken foijja fozat zin niki asé, óiye, giyé goi, iín añára sairó zonor torfótti mani ken ar iín no goríballa buli agree goijjé hoódde yíano fúinni. Toi lekin kissú din accíl, baade mani ken abaró mani ódode kidnap cúru óiye, mairfit cúru ói goi, ódode ódode simila ói aiyér abaró. Éilla dahá zar, añára update hóbor mazé éilla fair. Toi yían ekkán abar goto ailla mani ken eçe uggwá, zibá niki Dil Muhammad buli hoór manúic uggwá, íba Bormattí, íba honó refugee no, íba Bormattí mani ken aiccé de yá mac, 2 mac, 3 macor bútore goi óibo, toi fura zar. Toi íba iye mani ken goto bar mani ken fura camp zedún niki asé beggínolla buli mani ken, ki hoile Bangladecor hókumotottí ezazot loiyéne, koordineta boinne buli hoódde yián fúinni. Hóbor. Yián hóbor asé. Toi íba rifuji no, ek lomborot. Íbar femili yó eçé rifuji bútore no. Íbar rejistar yó rifuji no. Íba aiccé dé goto 3 mac, íba fucá gorí asé dé manúic, eçé aiccé buli hoór. Te íba to mani gán aiyéne eçé koordineta bonon, hókumotoré át gorí loi. Baade mani gán aijja ya goto hailla miting óiye dé, mitingor mazé hoódde, hár ek górottí mani gán ekzon ekzon fuain mani gán cíkka dibálla zon foribó, cíkka loi zaiyum, nodi no faribá, mani nodile mani gán hotán threat, cíncok gorébo, maincóre dhor derbo, dhor lagarbo. En goríyum, en goríyum, in hókumot torfótti gorér en hoódde. Te e tain hoódde, hoódde inor mani gán honókkan subut asé né? Íba hotá hoódde inor mani gán, ami inor honókkan paper work daháiye né tuáñrare, rifuji kemot miting goijjé dé eçé. Kintu question ókkol beci asé. Toi ein añárar rifuji kemor, añárar ki Dil Muhammod báiyor dhikka mani gán eçé rifuji kemot ar nai niki? E rifuji kemor mazé añárar mastor asé, daktor ókkol asé, baade youth asé, student asé, teacher ókkol asé, alem ókkol asé, mufti asé, cék ókkol asé, ulama keram ókkol asé, ítara hoçé? Ítara program ibá banaiyéne miting gorí manúic fuain youth ókkol loi zaibó, nodi no faribó hoódde hotá ibár ure. Ibá hondilla aiccé dé program? Banaiye hon, banadde hone? Ibár fisé ki asé? Toi in kiyólla gorér? Te in to beggúne mane rifuji kempottú question gorón sa. Añára duñre tákileyó añárattú A to Z hóbor ókkol asé, lekin añára mojlisot cámil no, tétolla mani question gorí no farir. Tétolla buli añára mani ken ehón, añára, ki hoile, añára program ibár zoriya mani ken, añára question ar answer dibálla buli añára toiyar óiyi, añára zainto sair. Rifuji kempor mani asé dé student ókkol, nojuwan ókkol, alem ulama ókkol, intellectual ókkol, ér bútore mani doctor, mastor ókkol, tuáñra hoçé giyó, tuáñra kiyólla buli ene ítarare question gorí no faror, na question goittó no der, na tuáñra question ká no goror. Ibár program ki? Hakikot óiye dé, mani ken ibár program, ibá age mani ken uggwá proxy recruiter accíl, zibá niki Burman military. Te ítara fuain diyé, añzai félaiye, fuain diyé, hotól ói giyé, fuain diyé, fúrai giyé goi, baade mani ken ítara ham continue gorát asé. Te ham continue gorát táile continue mani ken añárar fuain ókkol ki mani ken, nojuwan ókkol in, añárar eggúa eggúa híra ókkol mani ken, ki mani ken meçir mazé dofon gorí félaibolla, añára rasta ibá ki diyat táikkum, naki rasta in bon goijjum? Na añára rasta na sóiyi mazé aittum, naki añára sóiyi rasta gán añára na tuwai no fair. Sóiyi rasta Arkanor mazé asé dé, Arkanot. Eçé Bangladecor bútore hono sóiyi rasta nai Rohingyalla. Hono bodolibálla nai hono ekkán nosib. Nosib bodolito mone óile Arkanor bútore ham goródde inoloi join gorí tuáñra nosib bodola goró. Murubbi ókkol zate mili zuli goró tuáñra. Yián tuáñra beggúne razi. Lekin tuáñra goródde in mani ken fura Rohingyar historically mani ken record or, mani ken honó zone no cúnibo. Toi añárar zibá niki Dil Muhammod báiye refugee camp or mazé coordinator boni baade, power loi baade mani ken kissú fucári use gorí, kissú maincóre, right or the left hand or mazé hok zon moloi alem hafez ókkolore banai baade ham in horkot in goródde, in bilkul no gorón sa, koumor bútore no ón sa, koumor youth or uore mani ken illa bor nozor, bura nozor no aiyón sa, mani ken in añár kéyale añí antas eddúr gorír, zeilla niki mani ken Bormar government e in gorábar baade mani ken añárar Bormar government or target óiye dé añárar Rohingyar refugee camp or youth ókkol furai félon. Military genocide or target óiye dé. Te etolla buli añí eddúr yián hoito sair, yián refugee camp ot zeddúr niki asé, tuáñra beggúnottú question aiyér, question ókkol tuáñra niyólo. Tuáñra yiánor mazé cúp mari tákon, yián mani gán sóiyi rasta no, cúp mari tákon hár ekkánot, yián mani gán sóiyi zaga yó no óibo. Onora mani gán za yíñot asó, ze zagat asó, e zagattí tuáñrare, tuáñrar fusár lor, tuáñra no fúnor dhikká no zani no táikko. Tuáñra yiánor mazé hórkot, action gorí aiyó. Yián óiye de mani gán añár request, mani gán refugee camp or murubbi ókkolor uore, student or uore. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, yiánor babote Mastor Akash sáb, one ekkána gorí ore añáráre buzái diba buli acá gorí. Onor recommendation, advice din asé in area. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Toi báiyain murubbi ókkol, onora beca beci bála bála hotá ókkol, mocuwara ókkol diyó. Jazakumullah khair, beca beci cúkuriya. Acá gorir onora zedún murubbi ókkole hotábattára zin hoiyó, Bangladecór refugee camp or mazé ze báiyain, bóinain, ze Rohingya ókkol zin asé, itará beggúne hotá iínoré buzíbolla cesta goríbo, incállah. Zon foti foti e hotá iínoré buzí loibolla ar iínoré de asé buzíyoré manibolla, zikká buzíyoré kodom uthá foré, híkka kodom uthaibolla kucíc goríbo buli acá gorír. Báiyain ókkol zin Bangladecór mazé asó, ítararé hoóidde. Te mor mocuwara óilde, zin hás goríyoré iín de asé beci, one ziyán Abdul Hái bái sual goijjé, sual yiánor mazé koumottú beci nozor diyoré báfon sá. Hotá yiánoré beci geheri báfon sá. Kiyán hoilé yián, eilla ouros ferainna mari gilé goi, kodom zibá maribói, íba de asé beci hórafit foribói, beci nuksanit mazé foribói, zendilla yar age foijjé. Zendilla yar age foriyóre ekkubare beggúnor nam o nicán foijjon nái. Endilla dóri óit fare yíattun aró bec serious or mazé foribó. Etolla hotá yiánoré, onor sual yiánoré yó koumottú buzá foribó. Ar onora zedún murubbi ókkole sual yiánot táiyoré zedún mocuwara juwab hísafe diyó, onora beggúnor hotágan, beggúnor hotágin koumottú yó fúnon sá. Toi yiánor mazé mor mocuwara óilde, añár mocuwara fottí koum zedún Ruáingga zati zin Bangladecór mazé asé, iín fottí uggúattún hotá yián báfiyoré nizor kodomoré sóhi rastalla cuniye raká foribó. Zodi norakídde óile gollot manúcor fúañti, gollot maincór momnur mazé foriyóre gollot rastat foridde óile uattún aró serious, zendilla niki yar 2-3 mac agottún onorá beggúne deikkó, Bormár mazé dóri dóri manúic logiyé, dóriyóre di nofarár, nelai nofarár, direct gán sórkaror manúic aníyóre nelaiyó. Iín onorá pablikóre hoóidde. Toi etolla aijja nelai baade ziín logiyé, onorár bái, onorár fua, onorár mou, onorár sasa, onorár zeçá ziín bóuk, te ekzon foijjonto beggúnor hóbor hóre. Aziya onorá kemor mazé ze manúiccúaye Dil Muhammod Hákkuye zibáye dawot der, onorá manúic ibáye logiyé de, Mondur mazé onorá hoi nofaró, onorá beggún fúinno zano né, WhatsApp nái de háttu asé. Te onorá beggún fúni baade añár Dil Muhammod Hákkuttú yián sual nogoró de onorá. Hákku, tuñí de da hoór, tuñí de fottí góttu niba buli hoór. Tuñí fottí góttu niba nofaillé sórkar manúic ailé zaiba buli hoór. Zodi toóu no zodi data bon gorí diba buli hoór, háiddo bon gorí diba buli hoór. Hákku, tuñí yar age logiyó goi de, añárar ki hísab do nái, añár bái eggúa asé, ubáttu hoór de añáttu mou eggúa asé, ubáttu hoór de añár fua eggúa asé, añár feçor fua. Te añár hísab do na, eén hoi onorá sual goró. Onorá sual gorí kiyólla nofaródde? Moakkutoráttu sual goró, Moakkuré de asé Bormá sórkare Bangla sórkaroré luwai goijjé de ham ín goríbolla. Kintu koumolla gorédde no. Onoráttu ei jiníc ín roge roge buzí luwa foribó, rogor bútore foijjonto buzíbolla cesta gorá foribó. Akol demakoré, nizor view, nozoriyaré beci geheri murhaiya bano, beci dure de hoiya bano, báiyain ókkol, boinain ókkol, kemor mazé zetará asó ítararé hoóidde. Endilla gúmot boi notáikko, ar hotodin táiba gúmot? Ki onorár gúmottu seton gorí dibolla Jibrail aláihissalatu wassalam aibó de né? Náki yían ki acá gorí sai táikko de? Etólla hoóidde no dhorai, no báfi, ibáttu hakkottú sual goró, hoóila fastik. Zedún onorá kúci óiyo, añára yó ziín baáre así, ítara beggúne kúci óiyi. Walakin yián sual gorá foribó de, nizaibó de hoçé? Hére yar age logiyó de ín hoçé hakkú? Ín ekká juab di faillé añára der. Ar rasta hondúa zaibó de, hon rasta íba? Íba hone risib goríbo de, añára honnót zaiyum de, sual ókkol goró endilla. Añárattún aró onoráttu, onorá buzó de beci, buzóiya, buzíbar báiyain ókkol, bóinain ókkol beci asó onorá kemor mazé. Sual iín goró Allar waste. Iín beci bodda, beci dhoóñr, duróttu táiyore gúriyore planning goródde yián báfa foribó. Yar age ARU-r cif, ARU-r ciyarmen zibá asé, íbar hotá loi, íbaye boyan uggúa lamail de bella asóttu na. Yar baade hédinna Nesolin bodda yó ekkán nelaye, yar baade Dil Mahammod Hakku tará hodún hoódde, iín beggún loi mil há, iín beggún gúri gariyore hotá program uggúa loi goródde. Toi báiyain ókkol, bóinain ókkol, rifuji kemot asó de, ó Ruáingga zati ókkol, e hotágan buzí lo, demakore kúlo, beci kúlo, beci duré dekó, sual goró, sual gorí nofaillé kodom no maijjó. Onorá kodom ibá abbar oinor mazé nofélaiyó. Onorár kodom ibá, onorár fuzzíain, onorár bái boinain, iín abbar nuksanit nofélaiyó. Agor ce zodi onorá yiánor mazé félodde óile, honó sual sára zodi akol demakore nokúliyore zodi sual sára félodde óile, uattún aró hótorat fori zaiba goi. Tétolla mor mocuwara ziín kemor mazé asó hítarare mor mocuwara yián, ar ziín arekkán mocuwara, arekkán hotá hoitó mone hoór, ziín Arkanor bútore asé, túramúra, Aikká Fotáile ók, Membiyata ók, Coktot ók, zeré táibot ók, añár Ruáingga zati ókkol zeré zeré asó Arkanor bútore, itará yó ekká goríyore onorá nozoriyaré ekká bicí lamba goró, ekká duré dekóiya bono, ebbere endilla baiththá dekóiya ar noboinno, ar notáikko. Óit fare, tufán aáit fare onorár uore yó. Onorá yalóti ekkána goríyore, nozoriyaré bicí lamba goríyore, rasta honnúa cuna foribó, kodom horé diya foribó, hoikká mara foribó dé. Áp onorá buzí faror, yían onorár uore eddúr elart goittó mone hoór. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Ji, ehón ziín kemor mazé kempen goródde híinor babote añárar tinnúa báiye buzái diyé de yíanolla becá bicí cúkuriya, vidiyo lamba yó nofan. Toi ar híinor babote ar honó uggúa báiye zottu hoitó mone hoódde óile onorá hoiyé faribá, onoráre floor diya zaibó.